Yang dirindukan telah datang, Dia yang membawa rahmat dan ampunan, dan jadi pembebasan hamba dari api neraka. Betul niki kalau cerita betul. Niki kitab kalau betul ke ngomah. Kira-kira nilai rugi daerah duwe Pak. Dak kalau niku punya kitab tafsir sing dadi umum tafsir namanya At-Tabari. Tafsir sing disenengi para alim-alim habaib juga ada tafsir Baghawi. Terus tafsir yang rasional kula juga ada. Tapi dari sekian tafsir yang saya baca itu seringnya itu tidak menjawab pertanyaan saya karena tafsir itu biasanya kalau kitab tafsir resmi ini ruang tenan ya. Biasanya kalau kitab tafsir resmi itu menulis tafsir berdasar asbabun nuzul dan berdasar ikatan ayat ternopo ayat. Hasil akhirnya kula niku ada keputusan dan itu memang sudah wasiatnya guru-guru saya, juga wasiatnya bapak saya. Maknani Quran ngangge ahwalul auliya. Ngangge prilakune para wali. Walhasil akhirnya kula tulis kitab At-Tabaqat Al-Kubra. Terus kula di kitab jenenge Tabaqatul Auliya, kelasmen para roh wali. Isi bawa wali sing kelasmene nomor 95 napa 5, pokoke mlebu ning ndi. Iki sing hafal Quran umur 4 tahun nomore gitu. Nah, Sufyan bin Uyainah itu guru besar Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ngantos ngalim ngoten niku ngajine riyen teng Sufyan bin sinten Uyainah. Terus Ahmad bin Hambal, Imam Syafi'i ngajine teng Sufyan bin Uyainah. Zaman teng Mekah. Ketika beliau di Irak ngaji teng Imam Waqi. Ketika di Madinah ngaji teng Imam sinten Malik. Cuma Sufyan bin Uyainah itu lebih spesial ke fikih yang sepuh-sepuh niku dados tasawuf. Jadi kalau Imam Syafi'i hafal Quran 7 tahun enggak wono, gurune malah hafal gitu 4 tahun. Kowe malah enak meneh ora hafal. Ora usah ditulis ing sejarah. Nah, kelebihannya Sufyan bin Uyainah itu ngeten. Terus kalau saat ini kan umurnya pun 43 atau 40 pinter. Kalau sinau kitab niki sekitar 3 tahun yang lalu, diurut sinau. Sederhana gitu, Tabaqat Al-Kubra ini dikarang Imam Syaroni. Imam Syaroni tahun sekitar 911. Pokoknya piyambake menangi ngaji di Zakaria Al-Ansari. Terus kitab niki sing damel kelasmen para wali itu dikarang wali abad 9. Tapi wali alim mboten wong. Nah, saniki anggere wong terkenal wali kan rada-rada ra jelas ya. Wah, riyene anggere jenenge wali ke wonge latar belakange ulama, nggih. Latar belakange napa? Ulama. Mboten iki perlu kula terangaken ben sampean ngertos nanti kualitas maknane Quran niku gantung pemaknaan para wali. Ulama maksudnya ulama, gantung pemaknaan para ulama. Juga zaman akhir bahasa wali be ulama gantungane nak kiai alim disebut ulama. Tapi nak keramat dongane mandi ra ngalim lah disebut napa? Wali. Oh ajane ya protes tapi unu training ngoten. Umpama tenan wong niku wali, tetap waline dua ulama. Karena ndak ada sejarahnya. Wali yang latar belakangnya ndak alim itu lebih tinggi ketimbang napa? Ulama. Tapi ulama tenan gitu, sing alim tenan, sing waras, ora seneng duit. Kalau syarat ulama itu gampang, mboten seneng napa? Duit. Sekali seneng pun diskualifikasi, mun saya. Lho nak duwe angsal kok seneng ora oleh. Ngeten misalnya kalau contohnya beberapa tafsir yang enggak mungkin dimaknani ahli tafsir, tapi semua ulama yang wali bisa memaknai secara benar. Misalnya ngeten. Suatu saat Yazid Al-Bustami itu masyhur dia wali ya alim. Wajah muridnya baca Quran wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Iku piyambake terus artinya tengah surat Zumar kan wong-wong nakal iku digiring ing neraka. Pas neraka nerakane wis dibuka terus dicemplungno terus bengok-bengok. Terus wong-wong saleh lho nggih. Digiring ning swarga. Wasiqal ladzina taqarrabu minal jannati zumara. Digiring, ngomong saleh digiring ning swarga. Dia artinya ngoten, lah muridnya maca happy-happy saja nyaman. Wah senenge wong digiring ning apa?
Lah niku Abu Yazid itu bengok-bengok nganti pingsan. Faso khasihatan nganti pingsan. Cek celakane wong iku. Mau muridnya tambah bingung. Wong dikirim swarga dari apa? Tidak, saya ada ikut itu. Wong kok ngono gitu. Walhasil muridnya janggal, mosok dikirim swarga kok disifati enggak saya ikut itu. Itu orang-orang masalah ya. Ketika dia sadar ditanya, kenapa aja? Lah iya, wong ape ketemu pangeran ngenteni dikirim, dia ning diwae kok ora tahu karo pangeran. Artinya kalau orang-orang soleh mau masuk surga dikirim, kelasnya kok soleh-soleh sampean karena lama ndak dengan Tuhan dikirim. Akhirnya Abu Yazid menjelaskan, tidak. Mangkana jalisa Rahman kana inter Rahman. Orang yang dalam hidupnya itu selalu ingat Allah, pasti dia pada waktu kiamat sejajar pangeran. Terus dia baca ayat innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Gak aku gak melok itu pasti aku sampai pangeran jadi gak ngalami dikirim. Nah, ternyata memang betul dalam klasifikasi tadi memang ada wali-wali yang enggak ngalami hisab, enggak ngalami dikirim karena sauri-uripe mbek pangeran sampeyan langsung ngawur pangeran, bahkan jadi panitia kiamat, jadi panitia apa? Kiamat. Lah orang-orang ini enggak dihisab karena posisinya ajab. Jadi syahid, jadi saksi. Kan nggak mungkin saksi diadili, ya nggak mungkin saksi nopo diadili. Terus nanti naik suaya kiamat, itu para nabi diundang. Ketika nabi diundang, terus para ulama juga diundang. Wes, saya ini sekseni ya umatem sing ngaji ki sapa wae, sing tenan. Ditanya. Itu disebut wayaqulul azhad haula. Jadi azhad itu nanti ke panitia kiamat dia ada enggak ngalamin apa? Dihisab. Kenapa kok mereka ada dihisab? Karena dia di dunia itu tidak pernah punya nafsu, tidak pernah punya irodah. Pengen mapan yora, pengen sejahtera yora, pengen swarga yora, pokoknya ciri khas urip gua boyo nyekseni kekuasaane Allah. Nah, takoki, kenapa kok urip? Ya bener kekuasaane jenengan. Kenapa kok melarat? Ya pancen ra iso suka wis sing tengah juga jenengan. Nah, kenapa kok suka? Lah jenengan paringi, pokoknya ora roh, suka ora roh, melarat ora roh, bodoh ora roh, pinter. Ya ora, mungkin ora kabeh, kok uripe mau aja itu Allah ilaha illallah. Lah orang-orang kayak ini itu nanti enggak kena hisab. Tapi konsisten ya umat-umatan mungkin ya. Nah, oke ya tahu ngono, tapi kan enggak apa? Umat-umatan kan beda prestasi, biasanya kan weleng pangeran. Nah itu namanya asyad. Lah makamnya Abu Yazid Al-Bustami, makamnya wali-wali dulu itu enggak mau dia dikategorikan digiring. Mergo abis tuh kalau kawula sing elek, salatnya ngenteni diundang, iku budak sing elek, salatnya ngenteni juga ada kok kiai pengajian ngenteni diundang, dikai amplop, macam-macam itu elek ngenteni apa? Diundang. Nah, niat kiai ra diundang wae ngaji teko. Lan kula mau diundang iku dirine. Mereka kula kok dadi kawula elek, mulang wae kok ngenteni diundang. Kula ulama bukan mulang ae ra usah ngenteni apa? Dia ora paham ngejlok wong liya kualat gitu. Ini cerita ilmu, cerita di itu termasuk Sultan bin Uyainah itu fanatik. Nah, ngandani rasional, itu jogeman kayak budak sing elek. Nak moro ning majikane ngenteni dia istiqomah, pokoknya niat jamaah ya ora teko jenenge aja. Nah, niat mulang ngenteni ra diceluk, wae teko nek niat mulang ya teko. Monggo yo kiai niku nak Idul Adha, Idul Fitri ngaji. Alasane ya mumpung ora kepen ngaji, jadi apa? Ngaji. Jadi enggak ngenteni diundang. Muga nak kowe nglakoni perintah Allah ngenteni diundang, kal abdisu koyo kawula sing elek. Itu termasuk kehebatannya Sufyan bin Uyainah. Beliau guru besar Imam Syafi'i. Bahkan termasuk dalam mimpi-mimpinya para wali dipanggil termasuk orang awal masuk surga. Dan juga Imam Saroni tobatnya dimasukkan 95. Jadi di situ ada sekitar 200 wali yang disebut mulai Uwais Al-Qarni sampai. Nah, saya sekarang itu meneliti. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan di klasmen walinya. Saya tidak punya kepentingan itu karena ya wali urusannya dewi-dewi. Saya itu punya kepentingan maknani Quran. Punya kepentingan maknani Quran. Ternyata Quran di maknanya para wali itu lebih gampang. Lebih gampang. Itu tadi misalnya kalau mau Quran kan kadang ketika kiamat itu gimana? Ini makna tenang gitu. Misalnya jengben kiamat itu piye? Yang kita pahami kan kiamat itu ya sudah ada sing mlebu neraka, ana sing mlebu neraka, terus ana hisab. Sebetulnya teori hisab itu benar, tapi ini hadis sahih kan ada orang-orang yang enggak dihisab.
Terus ada muqarrabun. Ada ashabul yamin. Nah itu terus kelihatan maknane wali bener. Muqarrabun wong sing para pangeran. Piye carane malaikat ngadili wong para pangeran? Kan gak sopan kan? Mosok dadi pangeran dicelo, rene tak adili, ngamalmu piye lho wis digadeng pangeran kok. Oh malaikat elek, wong pikir pangeran kok. Jadi makanya ini contoh yang paling gampang. Ashabul yamin itu surganya masih bisa digambarkan. Termasuk kelakuannya menkelon itu masih bisa digambarkan. Karena kelasnya terima ashabul yamin. Digambarkan di surat Waqiah fi sidri maqdud wa talqim mantud wa dilim mantud wa ma'im maksud bapak jating katsira la masrati wala mamnu atus amen kelana inna ansa'na guna insya fa'alna guna apa ngeloni bojo perawan ilang keloni nek perawan meneh kok dikeloni semua kegiatan. Jadi trauma bojo elek terus dendame itu sampean ngeloni napa terus mangan-mangan wae bar buah iki entek buah iki nek buan di bapak jating katsira pokoke mangan kelon. Itu ashabul yamin, mungkin keluarga di sampean kelas itu tadi. Tapi kalau keluargane muqarrabin itu tidak bisa digambarkan. Muqarrabin itu di surat Waqiah disebut farauhu warehan. Itu tidak bisa digambarkan karena dia sudah dekat Tuhan. Makanya masyhur dalam cerita dunia wali itu ketika Abu Yazid Al-Bustami masuk swarga, Abu Yazid pelengahan, ditapai oleh pangeran. Yazid, kenapa pelengahan? Dulu saya itu punya murid banyak dan saya yakin mereka ahli swarga kok tidak di sini. Jawi pengira, jangan keluarga tapi kono do kelon do mangan. Ketika Abu Yazid lihat ternyata emanyen jenis keluarga, ono jenis pawon, ono sing kelon macam-macam. Terus kata Tuhan, kamu tahu kenapa Abu Yazid begitu? Karena mereka orientasinya menuju swarga, kepengen nikmati widadari, nikmati makanan. Sementara kue kepengen swarga jangan kepengen awar aku. Fa'an tajali sih awar aku umatem beneng kono. Itu kan. Jadi saya yakin anda ini kalau di surga ada sopan, orang boleh ising di swarga langsung keluar. Dan itu nggak apa-apa kan, tetap apa? Tetap swarga. Tapi tidak muqarrabin, tidak orang yang dekat. Jadi kok ngenteni digiring mau wasiko. Makanya Abu Yazid ana wong saleh kok digiring pingsan. Wong kok nganti moro pangeran digiring piye logikane? Pangeran itu zat paling penting, paling krusial, paling saya ingat dalam hidup saya. Kok nganti aku ketemu ngenteni digiring waktu kau lopo. Kan gak masuk akal ya? Lengket. Misalnya sampeyan kepen ketemu anak, kepen ketemu bojo ngenteni digiring itu kan. Makanya hikam kalau goblok wong saleh sing diancam neraka. Hikam di kitab hikam nak banget. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalat. Pangeranku gawe kok ana wong iku gelem meni swarga ngenteni dibleng. Lah yo wong kon marani pangeran kok ngenteni dipetaki. Wong kowe marani pacaran sing mbok senengi ora usah dipetaki wis nindeng moro. Tapi nak marani pangeran ngenteni dipetaki. Lho kok ana wong kok kelakuane ngono. Bicara wali wae aneh. Sampeyan ora aneh kan ra wali. Itu kan. Jadi aneh wong menuju pangeran ngenteni apa? Dipetaki. Yusaquna ilal jannah bis salat. Ini monggo tabaruk kalian wali-wali cara berpikir biar dia. Di pulau piyambak ngantos sak mangke. Kowe eling dijazai bapak. Hak kowe geman niat nganggo niatem dhewe, niat kaya niate para ulama dhisik, para wali dhisik. Ternyata kula sing pun ngalim saged maca kitab kata mawon nggih sering ngrasa salah hubungan kula mbek pangeran karena ternyata setelah ngaji para wali-wali dulu hubungannya dengan pangeranmu luwih spesifik kayak tadi misalnya sampean bayangkan ada hisab, ada neraka, ada orang digiring ke surga. Ternyata perasaannya wali itu bayang digiring ke surga itu aneh. Karena mereka sudah ma'allah, sudah dekat sekali dengan Tuhan. Bahkan panitia kiamat tahu karena nanti ketika Allah ngumum nonton kiamat itu wa yaqulul asyhad haula'il ladzina kadzabu ala rabbihim. Asyhad ini sudah di dekat Allah. Terus jadi saksi, jadi nggak mungkin orang jadi saksi kalau di kita. Nah ini sirinya, kenapa ketika Rasulullah minta dibacakan Quran oleh Abdul bin Mas'ud, ketika sampai ayat pakai fa'idha ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala ha'ula inabo syahidah. Haji Nabi lumwangit. Iya mas, sumben nak, wis ning akhirat, kowe jadi panitia kiamat. Kowe tak dadekno saksi, apa sing layak mlebu swarga, apa sing ora. Kanjeng Nabi terus nangis. Nangisnya Nabi kuwatir nyekseni umatnya ora pantes mlebu napa. Tapi nak azab ini nanti kata. Itu.
disebut waladina amanu billahi wa rusulihi ulaika napa humus siddiqun napa wasyuhada wa inda rabbihim. Terus kita bener lah inda. Jadi orang-orang top itu napa inda. Inda mana napa? Sandinge pangeran. Nah sandinge pangeran mlebune swarga ngenteni digiring apa sing swarga. Wis sing swarga melane. Lah di sini ini Abu Yazid gak gelem. Wong gak pengen pangeran ngenteni apa? Digiring. Mergo makom pun wasyuhada indah itu sandinge wis. Sampeyan saiki nilai sing jero apa ngenteni digiring. Mboten apa-apa digiring ora apa-apa tapi ning swarga iki. Ya tapi gini wow, cek kurang ajar ya. Cek napa? Nah maksud kula saking dalam macakno kitab niki, kula badhe nerangno tentang la ilaha illallah cara pemaknaane Sufyan bin Uyainah. La ilaha illallah cara beliau itu bimanzilatil ma, kayak air. Dados wong sing ora duwe la ilaha illallah ning akhirat iki padha karo ning donya gak duwe unsur napa? Kula tuh berkali-kali nyari ayat tentang maknanya kalimat tauhid. Niku pancen semua tamsil di Quran, kalimat tauhid itu disamakan dengan air. Ini sing masyhur ya tengene ayat anzala minas sama imaan fatalat audiatum beqadariya faqamalasai lujabatar rosi. Pangeran iku nurono banyu ke langit. Niki rumakno. Sawise banyu turun ning bumi, iku bumi ngadai sesuai wadai. Di sing adae sak gelas untuk sak gelas. Sing jumlahan gede untuk gede, sing belik cilik untuk. Jadi ilmu tauhid itu karek ati sing siap ngadai. Nak sampean adae ketok ombo resik ya dadi resik. Nak cilik ya putah. Elek-elek ada wis cilik rusak putah. Iku ngeri. Mergo mungkin fasalat audiatum bi qadariya, engko nek ana banyu iku jurang, kali, lembah, iku akan menampung air sesuai kapasitas masing. Bon. Tapi sakwise ana banyu kathah mesti ana jabatan rogia, mesti ana untuk. Ana kotoran, ana macam-macam. Nah, cara ilmu fisika, cara ilmu kimia, wong Arab ngajarani kimia itu ada. Ning donya sing ra iso ilang kadare namung banyu. Mbok kayu jati wis dadi gladak puluhan tahun, wis dadi mebel atusan tahun. Iku dites, iku tetep mengandung apa? Lah niku sing nyenengno. Wong elek kaya apa asal nglapatno la ilaha illallah wis diobong atusan tahun ning neraka iku sik mengandung air. Mulane ketika wis dadi areng iku pangeran pirsa, nah iku ana kalimat syahadat. Mergo kalimat syahadat kados napa, Mbak? Ada sampean sing syukur, okay? Sampean sing syukur, piye kalimat ini duwe unsur air. Itu tidak akan hilang. Dan air itu tidak akan tercederai. Jadi ini bisa diserang tapi sifatnya tidak rubah. Boleh jadi peceran, boleh jadi limbah. Mau disaring bumi macam-macam ya tetap jadi nopo. Dan itu. Nah kalimat tauhid itu pulau suwon lewat ngaji niki jangan pernah dibatalkan oleh apapun. Ya caranya gampang, dia latih nganggo teori ini ulama. Tawarai carane nglatih kalimat tauhid. Nyata misalnya, kalau sebagai manusia kayak kata ceritanya Sultan Dina akhirnya umur 40 tahun dari kaya rodok depresi sidik-sidik mergo nyiapno napa mati. Ini dari sebenarnya wong nek umur 40 tahun kudune rodok stres sidik-sidik mergo nyiapno napa mati. Tapi nek kowe malah puber ya. Tapi ora ora ulama wae dadi ora apa. Lha boten iki ceritane Sultan Dina nak wong dhisik sing apik-apik anggere umur 40 tahun ka'annahu muqtalitul akli akale wis kaya depresi mergo min siddati ta'ahubi lil mauti mergo wis siap-siap napa mati niki mboten 40 muga kan rada mapan pikirane napa ayo saya apa ya oleh wae halal tapi sementing kasil Pak ya ojo kepentok mboten napa kasil mergo nak kasil lu malah ana sunah nabi nak ra kasil lu kok sunai Nabi ora kasil, masalah keluarga wis akeh, malah ruwet, malah ruwet. Paham ya? Kalau terangkan malih, ini penting sekali untuk melatih tauhid. Dia latih pakai akal, karena agama ini akal. Lagi naliman aklala, bagi yang nggak punya akal, nggak punya agama. Ini kalau berkali-kali ngaji tentang ini saya ingatkan. Tidak ada adat manusia kecuali nanti menjadi alatan pangeran misal. Karena adat manusia ini nanti yang menjaga agama. Dia menjaga apa?
Misalnya sampean seneng cawe itu, mesti kepinginnya ngekei. Ketika ngekei ora kepentok balesan seneng. Jika Anda ngontrak omah, kon bayar 10 juta ya gelem. Nak omahe wapi 20 juta ya gelem. Jika Anda butuh oksigen karena sakit, bayar juga mau. Jika nanti Tuhan itu punya alasan, kenapa harus ada zakat? Karena Anda pakai buminya Tuhan. Wong kowe kontrakan omah 1 tahun bayar 10 juta, nganggo buminya pangeran mulai lahir nganti tua. Gak tahu napa? Bayar. Mulane jare wong masyarakat, zakat kok setahun bisa, zakate fuku kok medhit. Wong nganggone bendina zakate kok. Setahun napa? Ijek ngenteni sak nisab. Lagi manggon omah setengah tahunan awake wong wajib bayar. Lha apa ngenteni apa? Tahu. Zakat fakir ora ngenteni setahun. Ijek ngenteni sak. Aneh. Mulane sinten Saiban Ar-Ra'i wong alim sing tukang angan wedhus. Niku kanca akrabe Imam Syafi'i. Nanti ditanggleti Imam Syafi'i. Cara kowe zakat ku piye? Dinya Imam Syafi'i, ama indah kana cara kowe fuqaha zakat setahun bisa ngenteni sak nisab. Nah cara aku ya ora gede duwe tak zakat. Lah kena apa? Ya mergo ora malah duwe. Mergo aku ora malah apa. Wong nggone bumi bendino, nggone nempat bendino kok zakate aran. Ya itu masalah misalnya seneng cawe itu sampean kepengin ngekek. Sampean saiki seneng darani waras. Ya ora butuh hadiah, enggak butuh imbalan. Iku kalau nyontono bola-bola, ini penting gue ngelatih tauhid. Misalnya Rukin tak takoi. Ken siji dapat siji biro. Ken jawab, siji dapat siji biro. Loro to? Mau kepen darani waras, darani siji dapat siji loro. Yo ora tak kei dhuwit. Iku lonte yo muni loro, maling yo muni loro, kiai yo muni loro, wali yo muni loro. Nah, hakikat la ilaha illallah itu lebih tinggi ketimbang 1 ditambah 1, 2. Jika Anda malu, wong muni siji tambah siji loro kok dhewe kei hadiah ku piye? Hebatnya apa? Gerwong ayo roh siji tambah siji loro. Mas Anda tidak butuh hadiah kan, tidak butuh penghormatan kan. Cara dikei Nobel ya ana barang jelas ya dikei apa? Nobel. Nobel untuk Ruhin karena berhasil memecahkan matematika 1 tambah 1, 2. Itu kan Nobel edan kan. Nah, hakikat kalau Allah Tuhan itu di atas itu. Kenapa Anda minta hadiah? Jadi nak pengen apa la ilaha kepengen swarga iku padha karo kowe muni siji tambah siji loro njuk. Iku syarat tawaran. Jadi makanya ngelatih ikhlas itu ya butuh ilmu. Termasuk ilmunya ulama adalah jika hakikat itu harus terkatakan lewat rasional. Mergo kowe kuwatir darani gak waras. Ya saiki latih. Nak kowe ikhlas darani siji tambah siji loro, kudune luwe ikhlas saat mengatakan Allah la ilaha illallah. Ya aneh kan. Waras gak misalnya wong mending ngene. Kan siji tambah siji piro? Nah, jenenge iki 1 juta tak ada kali, mboten tak ada apa-apa. Waras. Nah, misalnya jenengan pangeran takok, aku sapa? Jenengan muni teki swarga tak jawab jenengan pangeran, mboten. Sarap kan? Sarap edan, sarap. Jadi ngelatih ikhlas itu gampang. Anda carilah kenaifan jika Anda tidak ikhlas. Artinya kayak misalnya nak ngapa lho di swarga latih. Lah yo aku muni loro ditambah loro papat radio hadiah, pas ngakoni pangeran dadi pangeran kok njaluk napa? Hadiah latih berkali-kali. Nanti sesuk ikhlas. Sesuk napa? Ikhlas. Jadi ikhlas harus dilatih pakai akal. Kata kula piambak niku ulama lagi sering latih. Jadi kula sering tak kandhani, "Dik, kira tapi aku merasa duit ku akeh." Napa? Kula ndek 100.000, mek sampean ndek 1 juta iku akeh kula 100.000. Kula ngitung urip namung sedina, terus mboten tate bayang urip nganti 3 dina. Berarti kula niku ndek 1 juta kaya wakil, urip sedina ndek apa? Wis merasa sugih. Urip apa rina bengi kan? Rina bengi. Itu ke urip. Mulane dari Sidina Umar kena itu jangan tani sore. Nak sore jangan tani itu. Jadi setiap hidup itu serius, jadi setiap saat kita mati. Ngapain orang? Khayalnya terus melampaui batas umurnya, melampaui batas kapasitas. Mana dari Hasan Sadzali. Nanti kalau pangeran tengah penyebadan itu bingung gara-gara akan penjalu. Kau contohnya ngeten. Itu Hasan Sadzali ketika ditanya, kenapa doanya orang sekarang tidak mustajab? Dari Hasan Sadzali, oleh mustajab, dia malaikat bagian panitia ini bingung, ngadepi penjalu aneh kok bingung. Ini nyontono. Kalau apal kata-kata ini, kalau seeling. Wa ayu waqfatin taqullu fi qalbi au aqdatin aqaddah.
Tasiru bihuna wa bihuna. Kok disebadani piye? Misale dekne yo sugih, misale kula yo sugih. Misale Roben Mustafa yo sugih Gusti. Kula kepengin arta kula kathah, rak kepenak. Bareng kepenak bayangane di mobil, di pembantu. Omah ana sing jaga, di pelayan ayu, kok wayo ge gampang. Terus iki malaikat kan sebelum masuk sugih di dhuwit apa di pembantu akeh kan gak jelas sing disebut itu gak jelas. Jadi bareng-bareng sugih khayale ya di pembantu, payu wayo. Lah engko nak kepengin Gusti kula pengen dadi kiai. Sing ngundang pengajian kuwata, dhuwit kula kathah, sing salam templek kula kathah, sing cep kathah. Terus pangeran pikirane kan, lho, kok ape memperbudak kawula aku gak rusak iki nak dadi kiai apa? Jadi lucu kan, ketika Allah gawe ulama tujuannya irsadun nas ben manusa dilatih untuk hidayah, ya. Iki ana wong gak baru dadi ulama pengaruh akeh, salam templek akeh, wong do dilok nak ape munggah sholat al-badru alaina. Wah kan terus pangeran kan perhitungane pangeran kan. Wah, ya rusak agama ku diantem. Artinya pas muni jaluk dadi ulama ini kan para Allah ulama penyelamat. Ini kan kacau kan. Bayangane duwe akeh pengaruh akeh wong kerja buarip. Terus disebadani wong barise apa ulama kan. Yo nek disebadani ulama mesti pakai ulama zuhud, ra seneng dihormati, gak arep-arep aradut dunia. Tapi ndak dene muni nyebut kepen ulama tapi nyebut model-model sing berbenturan ambek ulama dihormati, salam templek akeh wong wedi, wayuan yo gampang misalnya terus kaya macam-macam. Terus dari panitia malaikat kan, ini gimana ulama kok kriteria keinginannya kok ndak selera ulama. Oh betul ya. Lalu dari Hasan Sadali terus pengiran kudu bacani ku piye? Kalau orang ngapal Quran nanya, lu kepengen disiplowanya ngoten. Salam templek kata berkate paling gede. Lah pengiran kan terus iki kepengin nanyae tak berkate kan jelas kan. Lah kelakuane wong Jawa ngene ku kabeh. Paham ya kelakuane wong dari Hasan Sadali. Cara aku kenal malaikat tak larang nyebadari sampai saking mangkele. Saking mangkele. Beto nak jaluk jeneng. Misalnya kula pengen dadi ulama Gusti, kula pengen dadi ulama ben pareng jenengan titik wis. Kau sambayang nang murid ora sambayang dihormati pun. Pokoke kula kenal jenengan wis nyaman. Wong sing lakon teng donya akhirat jenengan liyane ku makhluk, malaikat ora penting, sing penting jenengan. Wis cara pengenane badani kan jelas. Ya wis tak kei ulama, kei ngalim. Selesai kan enggak punya efek negatif kan. Kita ape baris wong organisasi wong penting untung dhewe, paham ya? Para dihormati tersinggung, dihormati ini baru kalah. Ini pangeran tapi ngatur barokah, ngatur kualat. Nah itu masalahnya orang sekarang itu begitu. Paham ya? Terus niki kalau suwon lewat ngaji-ngaji ini sampai mengatai tauhid itu dilatih. Jika Anda mengatakan putih itu putih, gak butuh hadiah kan? Hitam kamu katakan hitam juga ada butuh hadiah. Hanya Anda butuh dikatakan rasional, dikatakan orang yang punya Berarti saya kira ngapa to la ilaha illallah ya ora butuh apa-apa. Pancen hakikate la ilaha illallah. Paham gitu? Terus lafaz la ilaha illallah tak kecil aja. Ini ngangge akal jeneng agama li kaum yaqilun li kaum yatapak. Kudu nganggo ilmu, fahlam annahu la ilaha illallah. Pancen ada ilmunya. Lho kula nu ngrasakno nggih, kula piyambak nggih wedi, kadang ngageti mati nggih wedi. Tapi yang wedi niku mesti kalah. Ben sampean dadi wali ke para pengen. Dadi wali ora kudu keramat. Wong yang sampean yakin ora nggih wali. Soal klasmene nomor piro 95 kan. Wis tak nomor piro lah gampang, tak kei nomor. Sing penting umur wali zaman akhir repot, pacu tenan. Ora wong alim darani wali. Sing alim ora darani napa? Wali. Mergo jare ra keramat. Keramat biasa ngono keramat karo aneh-aneh. Wong boten seneng. Pokoke wali cara Quran nganggur wong iman takwa nggih napa? Wali. Zaman akhir boten ditambah itu duwe keramat. Keramat itu pakanan nopo? Mboten enten. Ngeten contohnya nak ulama. Kalau lahir nak penanggalan teng keluarga kula misalnya 1970. Nabi Adam niku nak menurut penanggalan niku kira-kira 5.000 tahun sebelum Isa. Anggap aja ngoten, ada mengatakan 4.000. Jadi nak umurnya Nabi Adam. Pokoknya pas Nabi Isa itu sekitar pun 5.000 tahun. Wah nanti wonten ulama darani kiamat tahun 7.000 mergo nak Isa wis 5 tahun 2000 napa? Kiamat. Mergo wis pas pinten-pinten 7.000 tahun. Tapi pas 2012 kan tanteni kiamat. Tanteni ning omah mbek ngopi sebenarnya kiamat. Riyen isune kiamat kan 2000 napa?
Rono. Kalau sering dia sangat kanca-kanca. Gus ngantos kiamat temu di. Iki nang tandane nang omah. Lagi ngenteni ning di. Arep teng masjid tapi kan boten. Nah gini misalnya contohnya. Kadang kalau apa mati misalnya wedine iku suwe. Kesuwene ngeten, misalnya kalau ahli swarga nak ngenteni kiamat, misalnya kiamat tak juta angkat. Berarti ning kuburan nak. Waktu kesuwen kan. Nah sing calon rokok seneng dene ora kiamat-kiamat perkara kan eksekusinya kan lama, tersangka tapi eksekusinya lama. Itu kalau kamu bicara dengan psikologi, dengan ketakutan. Tapi coba Anda bicara dengan akal, dengan statistik. Hal ata'alal insani khirum minad dari lam yakun sayam. Sekarang mulai Nabi Adam sampai sekarang kamu udah ada kan 7.000 tahun. Anggapnya 7.000 tahun. Ya baik-baik saja. Ngerti-ngerti wujudnya gak protes gak pengeran. Gusti ngerti dunia enak ini kok rabu anak norien zaman kita. Nabi Adam. Artinya kita pernah ada munmakdun, pernah tidak ada sama sekali juga baik-baik saja. 7.000 tahun lho kowe ora ono ning donya. Yo apik-apik wae, bareng lahir yo nangis tuwek, yo puber ABG terus kepen juga, ben kakean pola macam-macam yo baik-baik. Lah paling kowe mati ngenteni kiamat yo ora roh, ngerti-ngerti tangi-tangi kiamat. Mesti kandhani pangeran kowe ning kuburan 7.000 tahun mungkin saiki saya apa? Kiamat. Amal kula napa Gusti? Kiamat. Dua kasus. Oh, ada amal enggak. Lah iku nek wis ora ana amal siji tampa apa, iku mau karek kalimat la ilaha illallah. Mulane wonten ulama dawuh lau sofat li tahlilatun wahidatun la ubali ba'daha abada. Umpama tau nglakon la ilaha illallah pisan ae kok aku ikhlas. Iku ora peduli kesalahan saya apapun, wis gak ada ibadah apapun. Tapi syaratnya ikhlas. Lalu cuma ikhlas itu piye cara? Iwangel tenan. Karena la ilaha illallah itu satu hakikat. Kowe nglafadzno siji tambah siji ku hakikat sing pasif. Nak kowe darane siji tambah siji loro. Jadi hakikat itu ono loro ya. Ada hakikat pasif, ada hakikat aktif. Kalau hakikat pasif itu begini. Misalnya ya, ini kira mana? Siji tambah siji berapa? Loro. Nah, HP ini tak tumpuk, berarti yang atas yang putih ya. Terus tak balik, yang atas yang kuning. Ini ya hakikat, tapi hakikat pasif. Bahwa ini dua itu hakikat. Terus tak tumpuk ya hakikat. Tapi setelah ditumpuk terus apa? Wong HP sudah mati. Setelah 1 tambah 1 2 terus mau apa? Apa yang bisa dilakukan 2? Wong barang mati. Ya, barang apa? Itu beda dengan Anda yakin Allah itu Al-Mudabbir. Allah itu Tuhan. Kalau Tuhan itu dia pasti aktif. Dia ngatur segalanya. Nah, ketika sifat bisa ngatur segalanya ini Anda mulai tidak ikhlas. Karena Anda mikir, tapi atur kulon buswarga itu sih. Nah, itu mulai perkara kan. Terus yang pangeran kue tak aku. Paham ya? Jadi kue aku yakin, wah sengaja aku nengene kabeh lho. Muni, wah mbok karek pangeran. Tapi pikiranmu masuk karek wadon kok. Tetep ning atimu iku menggurui pangeran. Ayo sapa sing ngaji aku sing Allah ya kalau maha esa sepakat kan bahwa Allah bisa melakukan apa? Tapi karepem kon nglakoni iki. Betul kan? Lha iku mari ikhlas. Mulane jare Robi Adawi, apa nek apa to Gusti dinan ge swarga neraka bareng mulau. Wong ora usah swarga neraka dinan ge mun pangeran. Kula enggak sebagai swarga neraka malah ruwet lho Gusti. Mergo dadak kepen swarga dadak wedi. Nah, kembali lagi dilatih. Sama tak warai. Saya ini bukan sombong mengaku ulama itu, tapi saya karena mewarisi ilmunya ulama yang ada bukunya dan ada sanadnya. Tak latih, caranya ngeten. Buatan ini tenang, sampai ini para pengiran, ya tak latih. Sampai nak nyifatin rokok tak seru. Jadi misalnya Rufen dirubuk non rokok, itu wing-wingnya itu kira-kira hitung pulau. Jadi uang nak ceblok non rokok, ceblok itu ini sore ini betul. Saking seru. Jadi tinggal ngopi, tinggal lapis, tinggal apa? Orang ceblok, orang apa? Lalu ngeri itu. Jadi malaikat yang ngisor ngenteni yo, suwi ora tuh. Lha iso bayang wis diceblokno kok ngono terus ngangkate ning swarga iya. Nah, terus ngono jarene neraka itu macam dengan segala keseruan. Nah,
Nifatin rokok gak enak. Kalau sering ngandani tiang yang sebut yang mati-mati. Di Bojonegoro ada seorang mursyid ngaji bek kula. Padahal dia mursyid. Kulo niku Gus, mun dadi mursyid kok gak yakin bu swarga. Dia cuma jinan kok yakin ahli swarga. Yang pun bener gak ngomong itu pun bener iku paham. Karena dia tak mati-mati tak. Ya, kula kan radikatan tak. Lah jenengan wamen meden-medeni kawulane jenengan ten rokok iku opo? Rokok iku makhluk iso dilawan, biasa mawon. Rokok itu makhluk, jadi kan wetin rokok dari ini panas, nasi pulau pitung tahun biasa mau nyifati pangeran mau. Nak nyifati pangeran benten, meskipun sing duwen rokok itu Allah, nyifati Allah terus senang. Kecil orang mergawe ya senang. Kecil orang di duit, orang di pacar, dolanan keran gitu. Dolanan golek manuk gitu kok. Cara tahu itu dolanan pasir gitu. Zaman aku orang iso ngaji ya wis iso. Wes eleng-eleng masa lalu hubungane dhek pangeran. Terus nyaman kabeh. Cara kados kula ya tau bodoh ya wis seneng. Saiki aku ngalim ora populer apa titik dhuwit ya seneng. Terus makane hubungan wae turu ya turu, gak turu ya seneng. Kok tangi turu ngopi ya seneng. Misalnya tukaran mbek wong ya seni lagu hiburan misale ada tetap sithik-sithik gremeng. Tukaran mbek bojo seni ya seneng. Senjata kan seneng. Nek omah terus gitu. Kok terus nyaman. Nah ketika nyaman terus kowe mulai beralih. Ya Allah wis tenang, segoro kaya ngono. Bumi kaya ngono. Wae gaweane pangeran. Lah di sini ini bedane eling neraka be eling pangeran. Nah eling pangeran sudah diseneng. Ala bi zikrillah tasmainnul qulub. Ora ana ayate ala bi zikrin nar tasmainnul qulub. Qur'ane dua, ngene iku ora eling pangeran. Iku ati seneng. Nah, kesalahan orang sekarang adalah masalahnya. Orang tuh lebih diingatkan neraka timbang diingatkan Allah. Akhirnya kan keteror kan? Eling neraka kadang-kadang ae kok tak wan neraka ora pangeran. Jadi kalau kita dibantang, jarine Quran itu kan eling neraka Gus ben wedi dosa. Kulo apa Quran aku? Ayat tentang wedi neraka kena tak hitung, fatakunar ku sithik, tapi nak fatakuni watakuwa. Sampeyan saged ngitung. Watakuni ya ulil albab fatakuni. Niku engson Allah kan. Mun saiki ayat watakuwa be watakunar kata budi. Kata watakuwa dengan beberapa variasi itaku rabbakum watakuwa fatakuni itu nggih Gus. Watakunar ku sithik. Berhubung sampean menungso, imane pas-pasan, luwih wedi neraka. Kan aneh wong padha maksuke kok. Makanya ada seorang tukang pidato ning masjid. Pasti Sina Ali liwat, dia ini merjekna wong yang rokok. Diusir gak Ali? Usir mobile lagi. Kacau, dia itu ngasih. Terus tak kaya Ali, tak kaya. Kenapa ya Ali? Uang kok diwedekna makhluk. Kan merjekna sing duwe makhluk. Tapi ada net, ini saya tidak. Uang kok diwedekna apa? Makhluk. Tanda nih, kalau merjekna sing duwe makhluk. Dari itu terus yang pidato diundang. Cuma rian bahasanya pidato, al-qas tukangir. Ya pulang, tal, keren. Atak jizu anwasi makhlukin misal. Mosok ngadepi podo makhluk ke rawani. Masih ngadepi rokok ke rawani podo makhluk. Meneng nggih jali. Rawani tenan ngadepi pangeran, ngadepi makhluk gegerem. Kowe ambil dua lene neh. Tak gak kira mulang di masjid, mboten kuat balen perkara mati-mati. Ya karena itu tadi, ternyata andai kan agama itu dibawa para ulama yang senang pangeran, itu nyaman, karena nyifati pangeran itu nyaman. Kita bisa cerita Abu Jahal kafir, mal'un, tapi dia anak Ikrimah, barokah hidayah deh, pangeran. Kita sudah cerita kayak wong rana kiai, barokah khidmat kiai jadi kiai. Kita bisa cerita wong melarat tertindas, tuane suge. Kita bisa cerita cayatim terlantar, tuane makmur. Kita bisa cerita capincang elek di bojo ayu. Kalau hasil prestasi ini pangeran ngatur dunia itu kita bisa cerita yang baik-baik saja. Apalagi kita pernah jamin orang ning ngarepe ibu ning jero negeri ibu ya urip. Ada ke orang iso ikhtiar. Mulane saiki kowe tuwa kok muni aku nek ora di dhuwit sumpah Gus. Bodoh, zaman cek cilik ora di dhuwit ya iso seneng. Ana ora war bojo gak cocok. Bodoh nek orang di bojo ya iso napa? Seneng kok batasi kekuasaane pengen. Biasa wae saiki di bojo seneng ya, seneng di dhuwit seneng. Tapi kira kamu ini nara di dhuwit ora seneng kok sebagai jadi pangeran anggere gak di dhuwit. Gak seneng. Biasa mawon. Nah, di sini ini pentingnya ada hadis qudsi. Nanti di mahsyar itu yang pertama dipanggil Allah itu ainal mutahabuna bijalali. Al yauma uzilluhum yauma la zilla illa zilluh.
Sapa di antara kalian sing seneng krana keagunganku. Saiki tak kei iup-iupan sing ra ono wong tak kei kecuali dene. Itu jelas semua hadis riwayat mutawatir, ainal mutahabuna bijalalin dia sing seneng krana keagunganku. Mergo nek seneng neraka, wedi neraka mirip. Tapi nek seneng Allah pasti akan nyifati yang baik-baik. Lha kok ora enak piye? Misale sampean loro, dicoba loro. Nak kowe mukmin tenan yakin kok ono ganjaran. Dicoba bojo judet, nak yakin ya ono napa? Ganjaran. Dicoba dadi kiai, rati santri yo, nak yakin ya ono ganjaran. Enak. Islam niku penak mun aku ngandel kula. Kowe dicoba di dhuwit ya enak, iso sedekah iso zakat. Dicoba ra di dhuwit karo rugi ya enak, bebas hisab paham. Paling pangeran ngisap lagi batik sitok niku. Cepet nopo kan. Aku mobil ra duwe, opo ra duwe, ditraktir bot. Pabrik bot. Bot. Wah enak cepet. Ya tapi ketok pecundang enak. Ana kiyene loro ra iso ngekeki. Ana pondok dibangun ra iso nyum. Tinggi dhuwit anggap bae Gusti kula di dhuwit tak niati iso berjuang. Mboten ra di dhuwit kula niati bebas noti bisa. Selesai kan. Enak Islam niku enak. Lho kula piyambak ngoten. Nggih bojo kula lagi ngawak kula kandhani. Ibadah ono loro. Siji ngekeki nafkah pas damai ngene. Nomor loro sabar. Lah kuwi siji loro. Wae rukun nafkah iki wae nenengan bebas nafkah. Wis sampe. Rong gitu. Sampeyan ditonggo mesti jenise loro kan. Nak sing cocok kirim-kiriman jajan yo ibadah. Mun nak sing cakep elek ra cocok kowe ngempet. Ya ibadah kan. Dua sisi kan ibadah kabeh susah opo urip susah. Di bojo ayu syukuri ayu nikmat. Elek iseng niantik wae. Iku yo nikmat. Lho boten, artinya pati Allah luwih gampang dengan sekian reputasi pangeran jadi pangeran itu hubungannya dengan kita baik-baik. Lalu jarene hikam wahal awwadaka illa minana. Lho reputasine Allah jadi pangeran hubungannya dhewe rak ngekeki. Wis wong paling melarat sak dunya lho, hubungannya be Allah mesti Allah ngekeki. Gak ngarah Allah ku nuntut. Allah tahu kok kei duit. Allah tahu kok sumbang. Wah, wong paling melarat sak dunya hubungannya terus dikei. Di tangannya gampang, dia tetap ngombe kan, dia tetap mangan, sehingga kayak itu kok. Allah. Karena sampai nakal, tapi kalau tetap melarat, bisa ini contohnya gampang ini. Kalau melarat di Jakarta, terus melarat terus di rumah Rogen rong dino, jika imangan Rogen rong dino ya. Jika imangan Rogen terus sanggenya saya ketahui, kalau sakit mulai sang Rembang. Iku aku yang jajan Rogen rabar-rabar, mau ngeke imangan. Saya jauh jika imangan pangeran pirang puluh tahun. Yaitu pinter setan. Angger ulama nafsir lo kados kula iku ape diganggu. Kan lucu kan. Kowe nak utang jasa mek manusa misale ning Jakarta di rumah wong setahun, ra iso lali jasane. Tapi di rumah Allah puluhan tahun lali jasa. Lan pangeran ngadepi kowe cara ora pangeran jides tenan. Muga pangeran ora sifat Rahman Rahim. Bukan lucu kan. Selalu jasanya manusia lebih kita ingat. Lalu kalau jadi ulama sini di protes. Kalau pantas kalau mati Nabi Nuh tak patut no zaman. Orang aku mati Nabi Muhammad. Kalau main apa? Pasti. Jadi pangeran gawe adatnya manusia wis ketok. Betapa adat itu kena gua alasan pangeran nyalah non nanti tadi. Dia nak ning Jakarta di rumah uang setahun lu rai lali. Bahkan di rumah sedina di terojeng, misalnya terlantar lah nih gue bandara atau nih gue stasiun. Ono wong apian gue diterno. Bagi teroning alamat dikei duwe. Oh rai lali. Lah pangeran bodoh. Ora di kepentingan mbek kowe, ngekeki kowe. Ora butuh kok bales. Lu ora tau masuk nuwun, tak pemilu bisa penting. Ora tau kecangkeman. Mulane dari Imam Syafi'i wong ra seneng pangeran fasad annahu majnun, edan niku wong edan. Wis mesti edan. Lah iku contoh lah. Ulama itu orang yang paling bisa membuat satu tampil-tampil ini. Lho kula dikei dhuwit wong sak juta wae lha nggak bisa ngekei. Padahal di sini bumine pangeran pirang puluh tahun. Sampeyan tahu bayar kos bumi. Bayar pajak nopo? Jajal kok elek tahun lah. 1 juta nek tinggal juta di tinggal palingan. Kalau kita ada kontrak bayar 1 juta, 2 juta. Lha kuwi kan. Bojo ki ngoten. Kowe rapi bojo mau umur 20 tahun. Bareng rapi modal mahar piro sing mahar piro kan?
Terus ana 1.000. Kau ono kok. Saiki sampean pikir, bojo kok rabi umur 20 tahun kan? Mahare 100. Kowe muni piye iki bojoku kan? Padahal pangeran tinggal mulai cilik nganti tua ngekei nafas. Itu kan kayak pangeran kan? Nah makanya pangeran paling gak seneng. Nah ono wong kon perang zaman Nabi kok alasane Gusti kula gadah bojo. Kula nate narang-narang temriki. Kowe ngaku digadah bojo itu batal demi hukum. Mergo ning ngarepe pangeran omonganmu gak bener. Wong modal mahar 100.000 kok cawe dhewe gak kebae. Pangeran sing gawe kuwi tak endi. Berarti hakikate bojo mek sapa? Pangeran kan. Kowe wek sapa? Lho ketika pangeran ngutus malah kok terangno, Gusti, kok jenengan kan perang piye kula gadah bojo. Jadi pangeran polen gadah piye modal 100.000 ora melok rumah ketemu gede. Paham ya? Lha iku latih ya. Lah ikhlas itu dilatih. Mari sampean kadang-kadang latih. Umpama ora ono swarga neraka piye hubungan kuwi pangeran. Ya ora piye sampe ae. Lho umpama swarga ora ono, kenangane pangeran mbek sampean ya apik. Karena kenangannya Tuhan pasti memberi kan, kita mendapat. Kalau balik kenangan kita dengan Allah itu pasti itu tadi Allah memberi kita dengan reputasi kenangan ngono lah apa pengen tanya Arab swarga saiki lah sudah baik-baik. Lan ulama pe mati guya-guyu. Kenapa pe guya-guyu? Cara pengenane bodoh. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan baik-baik. Dengan akhirat pengenane bodoh. Gak mungkin seperti pengenan rubah. Tetap ya pancet kayak aku ning dunia. Baik-baik. Mati kancane ngipi kowe dapat di swarga. Tapi karena keyakinanku hubungan saya dengan Tuhan baik-baik apa saja. Tapi ono sing amen ibadah terus malam bener kok. Gara-gara ibadah terus sampe wedi mbek pangeran. Terus ditakoki pangeran, "Kowe ibadah terus sampe wedi mbek jenengan Gusti." Lha apa aku medeni ya? Kowe wedi waktu Gusti. Ya wis sing medeni aku yang rokok iki saiki neraka ae. Tapi kalau mau ibadah, tapi kalau mau dirokok, bukan rokok aja. Jadi itu pentingnya. Jadi hubungan kita be Allah, hubungan Khalik ambek makhluk, dan hubungan kita mendapat Allah memberi. Latih terus sampai kue nyakini la ilaha il, umpama pisan buat lapat mau ikhlas, ku mesti ditombol. Ini latih, cepat sampai turu cepat. Jadi latih. Sampai nate titik pernah nopo ikhlas. Lho Qur'ane sepundi Gus? Ora ono Qur'ane lo tanate sesuk tepat. Sesuk apa? Tepat. Ojo kok persulit. Orang beruang sakit ora usah ngono latih dari sesuatu yang paling rasional kayak tadi. 1 ditambah 1 pasti saya jawab 2. Padahal saya tidak mensyaratkan dapat hadiah, dapat Nobel, dapat penghormatan. Hanya butuh saya dikatakan punya akal. Latih. Tapi ya itu tadi bandingannya itu tadi. Kalau 1 dapat 1, 2 itu kenyataan yang pasif, karena nggak ada yang bisa diperbuat dari ini. Tapi Allah itu kenyataan aktif. Allah itu yaf'alun apa? Nah, ini saya tunjukkan gitu beberapa syairnya orang-orang wali sing alim, sing masih Imam Syafi'i. Kalau itu apal kalian syair Imam Syafi'i ketika mau kabundut. Saya punya kitab, saya baca teks karangan Imam Syafi'i itu ada 2. Yang asli, mas. Gini ku Musnad Syafi'i kalian Ar-Risalah. Itu ketika beliau ngarang kitab pas mau kabundut itu ditunggoni muridnya namanya Ar-Robi. Robi ini murid dekat Imam. Dan beliau punya murid dekat itu 3, Robi, Buwaidi, Muzani. Ini Robi, Buwaidi, Muzani. Ada kakak tinggi Muzani, Robi, Buwaidi, Muzani. Itu di antara syairnya itu seneng loh. Ngangge Sahar Wafir ya. Sahar Wafir ya kata biasanya pun nak hadruan tenasikan. Jadi kabudut itu malah lucu, tidak mau asik aja dia ngelapatkan. Bahkan anak pulau yang jalit akan ngapalon agama ini mesti kalau asik saja. Beliau ngendikan, lakot manan ta'ala qalbi bima rifatin bi annaka wahudul alai wal kudusi. Jadi dia gusti cek bejani pulau. Dengan paringi roh nak jenengan itu jul ala. Zat semua sakitnya maringi nikmat. Jadi dia nyaman saja. Jadi beliau pas sampai kabundut mulai nazamkan ini. Qalbi fi rahmatika wa humma du'unusi fi sirri wal jahri wal isbahi wal ghalati. Jadi dia nyaman. Gusti bejo banget hati kula nyekseni nak jenengan nudat sing paring nikmat. Malah nek kula eling jenengan terus. Syair kedua itu lebih haru lagi.
Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula boten nate Gusti, pas turu molet utawi angop utawi nang kurep kecuali eling jenengan antarane nafasku dan diriku. Jadi jenengan selalu sabar. Jadi dia nyaman saja. Bahkan terakhir dia ketika kelimat mau kapundhut ngendikan kalau saya itu siapa? Apa ini Bu? Fa in tantakim minni falastu bi ayisin sing pas mau kabudut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Mumpun habis dijajal mawon kula lebokno neraka, saya ndak akan putus asa dari rahmat jenengan. Umpama kula mun jenengan lebokno neraka, fa in tantakim minni wa jenengan nekso kula mboten ngarep putus asa dari rahmat jenengan. Senajan to kula pun mlebu napa? Karena setelah kamu logika gampang kan, neraka itu makhluk itu diatur, sementara Allah yang ngatur. Apa hebatnya neraka dibanding kekuasaan Allah? Lagi pula kita punya tampil di dunia, api itu enggak apa-apa. Kalau ini wonten tiang sepuh, tiang tekan kelut, tuan kelut tak rombongan, juga kan kelut. Lalu wedi kesampe ajab neraka, kelut mon gegere kok. Tak guyon. Neraka ini buat enggak ada prestasi, Pak. Tak dudan. Dhuwure Gunung Merapi niku wonten tanamane kathah. Dhuwure Gunung Kelep, nggih wae tanaman disubur. Umpama geni ku dijaya, Gunung Merapi itu jadi botol. Jadi batu napa? Wong dipanati sekian ratus tahun, kok tetap sing bunyi tetap bunyi. Dhuwure ya ana banyu, ya ana tanduran, ya subur. Umpama geni ning jerone gunung bener-bener dijaya, mestine padha karo digodhog, dibakar kan dhuwure jadi botol kan, jadi gendeng botol. Tapi nyatanya enggak. Artinya Allah bisa ngatur sistem. Kalau tidak dikehendaki hancur, tidak hancur kan, bahkan tetap ada kehidupan kan di atas Merapi. Nah iya, artinya kan api tidak dijaya aman kan, ternyata tidak bisa menghilangkan sifat tanah, sifat air, bahkan tanaman di atas juga subur. Lagi sadar gitu. Nah iya. Artinya Allah bisa kan ngatur entah gimana cara Allah punya aturan sistem di mana di bawah ada api, ternyata atasnya baik-baik. Masuk aku sebelum betul nanti mikir kamu jangan lama kamu ngomong. Buat ini urusan kobong kalau kobong aku lama buat itu narasi terang apa maksudnya kan. Kalau bilang itu kan makanya bener Sayyidina Ali. Tak mau ke masjid, uang mau diladah beti bodoh nopo. Makhluk. Mana kalau suwon ya, tapi nak jangan tetap di neraka, gue mau selesai. Dia wae dari anak bosan maksi, ya. Tapi tentu takwa model kelasnya itu enggak sebanding dengan wong Allah rawati kok makhluk. Pasti, gue kalau santri nakal kan, orang sholat nak koran Allah tenang itu nak koran dia ini buat. Santri itu yo kacau, pacaran itu koran Allah tenang, dia nak koran dia ini. Itu yo aneh gitu. Jadi pondok itu paling aneh, di kiai tahu tapi wedine be kiai. Mengenai pulau niku masuk kiai sing rata nggih pelaturan pondok, kuwatir kula santri kula wedi-wedi kula timbang opo. Wajar nakal lho kiai wae. Santri ra wedi kiai yo nakal tenan, tapi nek wedi kiai lho ngono Allah kok. Ora lha tapi yo sing ngene iki dhewe. Ora tau jero-jero tapi Lalu lewat ngaji kulo suwon, pokoknya sampean kulo suwon, dengan nak ketemu kulo jenengan dan tentang akhirat, pokoknya latih melebet teng hadis, ainal mutahabuna fi jalali al yauma udilluhum yauma la dzilla illa dzilluh. Di wong sing seneng aku lewat keagungan. Latih. Mulai cilik latih itu tadi misalnya latih. Paling sepele saja Gusti bojo kulo keloni bedino, niku ketemu kulo umur 20 tahun. Ketemu gede bayar 1.000 kalau sing nikmati. Jinan sing kangelan gawe ora apa-apa kok kias-kias sing penting kowe dadekno syukur mek pengen. Gusti, umpama kula manggon omahe tiyang 20 tahun mboten bayar di penjara. Kula mboten pati bayar jenengan senajan to melarat mboten di penjara gitu. Malah awak melarat itu paling sugih. Wong sugih kolam renang ning omah paling 20 meter persegi. Wong melarat paling kritis. Wong melarat itu kadang yo bento, gene yo aku suka di kolam renang bento, justru melarat malah kolam renangnya udah. Oh, melarat bento, itu melarat apa? Wong suka lunga enak plesir, go mobil duwe wae. Wis mesti nak melarat ora kepengin, yo plesir ora usah duwe kan. Malah enak ra iso mulai, itu paling sak wulan mulai. Wong melarat malah rusak apa? Mulai.
Mergo kabeh bumine pengen. Malah penak. Senengane wong ngel-ngel perkara. Sampai pengiran itu damai-damai saja yang baik-baik. Biasa. Dan dia tak suka melarat. Wong suka di kolam renang melarat. Pengawal dia sami. Wong suka di kawal satpam masih dibaca. Melarat malah enak turun gedura ana sing minat. Ning dalan ora ana sing aman di. Aman wong melarat. Pokoknya sama lagi melarat ya nyifati pangeran. Ternyata dalam kemelaratan banyak majiah. Yang penting kamu baik-baik saja hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Terus sing saniki kula latih mulane kula suwun Quran iki lakoni kul bi fadlillah wa fi rahmati wa bi dzalika falyafrahu. Lan jenengan kula nak ketemu pangeran kula kepengin sangu ayat niku tok. Kula Gusti sing nyareatno tiyang seneng malih teng jenengan. Ini namun ngeling-ngeling fadole jenengan bi rahmate. Kalau masih ingat betul baca hadis qudsi di Ihya. Nabi Dawud itu uring-uringan terus. Mergo mati bali-bali kok sampean enggak jelas-jelas. Beda nek pangeran diamo, ya Dawud, habibni ila ibadi. Aku itu supaya dicintai kawulaku, ora kok malah di nabi kowe kawulaku ora seneng aku. Fakih fa uhabbibuka ilaihim. Bagaimana saya mencintakan engkau kepada mereka jadi? Uskurni fil hasanil jamil fa innahum la yadhkuruni illal jamil. Pokoknya mengingatkan saya itu yang baik-baik saja. Karena kenangan mereka dengan saya yang baik-baik saja. Terus ceritakan yang seru-seru, yang serem-serem, pokoknya ceritakan yang baik-baik saja. Ini wow, caranya itu tadi. Misalnya bujum lagi ngamuk, mudah-mudah macam-macam. Walak keriting, gak ada dua. Misalnya bujum nurukan ngamuk, walak keriting, gak dua apa? Duit. Itu udah sadar. Sabar, Gusti ganjaran sedekah kalau ora mesti di duwe, ganjaran kaji ora mesti kelar kaji. Ini wonten ganjaran tanpa modal. Gini ku sabar. Lah kok bojo nak takoki pangeran, kok ngamuk terus? Jarene didik tiyang ibadah Gusti. Nah boten kula didik boten paham. Akhirnya bojomu ya untuk ganjaran sebagai pendidik ya. Yang tegas, yang apa? Mulane kula ada mau bojo tak kuwatir sitok. Jangan-jangan bojoku untuk ganjaran sebagai pendidik yang tegas. Wah, mateno wah. Lah nang ngono apa keluargane kan? Kita jadi murid yang baik, dia jadi guru yang baik. Berarti dua-duanya baik-baik saja. Mari kita itu delok negatif itu. Wong regani wong lanang. Terus dua lho wedok wong lanang neraka. Wah, repot. Cara aku dadi bojone tak jawab. Ngatur neraka ora pangeran neraka. Orang pangeran kok nonton rokok swarga ya neraka. Padha neraka nih kan. Mbon ajenan ngandel kula niku pun kelima. Artinya kelima itu kitab Tobaqatul Auliya niku kula kelasmen para wali. Kula boten di kepentingan dadi wali utawi kagum wali boten. Tapi yang saya utang jasa itu cara pandang mereka terhadap Tuhan. Itu kula harus cara pandang mereka tentang apa? Tuhan. Satu Yazid tapi kami nak wiridan mangsa terus nangis buat. Nak wiridan nate ngaten. Gusti kula seneng jenengan iku wajar kula butuh jenengan. Sing aneh jenengan seneng kula gak wajar, ora butuh kok tenang. Berarti jenengan wapian tenang. Lho kula nyembah jenengan wajar kula butuh rezeki jenengan. Tapi jenengan ngekeki dhuwit kula ngekeki rezeki gak wajar ora butuh kok ngekeki. Apik tenan jenengan. Lho wis ngono tok nek wiridan. Dadi dene diangkat wali pertama barokah wiridan ngono tok. Jadi sederhana. Sampeyan kan enggak pernah mari niku kok sampeyan mari parah nih. Misalnya mangan waras glegek bariku rokokan. Bariku bengak-bengok. Jadi pangeran gak di ruang deling-eling, Pak. Bariku nyifati mangane. Enak iki manganan iki cocok. Jadi pangeran ora kedungan disifati. Ya Allah, yo kok ana makhluk ngono iki kok. Yo minimal misalnya ra iso eling terus kok pangeran minimal bengok-bengok formal. Ojo lah alhamdulillahilladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Paling enggak kan sempat eling. Nah, iku rezekine napa? Tapi nyifati pangeran pisan baru kowe nek cocok sambele cocok iwake cocok. Wah, iwan berarti nyifati makhluk berapa kata? Bar nyifati Allah. Alhamdulillah Gusti ngono tok. Tapi ya pangeran tangi rahmane wong ngono iku ya kok urip, Pak.
Terus kitab niki nak sampean golek ini tentang kitab Tobaqatul Auliya utawi Iqlai atau Tobaqat Al-Kubra karangane sinten Abdul Wahab napa Asy'ari. Kok gada kitab wali niku kata. Termasuk yang ngerti ekstrim kula gada kitab Klasmen Wali Tobaqatul Auliya niku nambahan tepat 14 jilid. Jadi saking ngene kula nak ngaji jenengan niku di materi. Artine wis sak. Nggih kula seneng lah panjenengan ilmu. Itu kemudian diceritakan wali-wali mulai zaman sahabat ngantos era musonnet. Kasus ini berakhir tahun wali tahun 1900 nopo Hijriah karena yang arang ini kabudut tahun 1900 nopo Hijriah ya atas ini. Nah wali songo kan tahun 1500 400 Masehi berarti benar Hijriah nih Pak. Nah 1400 Masehi ini Hijriah gitu nih. Sekitar 600 ditambah 800-an gitu. Iya. Kalau 1400 Masehi itu hijriahnya sekitar 800 miliar. Iya. Titenane gampang, pokoknya Rasulullah gaji Nabi 610 apa? Masehi. Pokoknya Nabi ini kemana kegiatan kenabian sekitar tahun itu 600 pinten 10. Iya dong ya. Kan sekarang kan per tahun 600 tahun loh ya. Nah itu nak wali songo abad pinten rata-rata penanggalan wali songo kan abad 14 hingga 15 wali songo Indonesia. Jadi orang lebih kelasnya ini maksudnya orang lebih. Tapi kalau senang cara berpikir wali nih, terus kalau sinau Tobaqatul Auliya, buatan terus kepengen jadi wali nih, wali zaman akhir gue kacau. Artinya kacaunya tadi, kalau jeeling ijazah bapak dan gula, bapak nanti dijauhi ke Hamid Pasuruan, dijajahi, tapi ijazah foto wong parak itu pengira. Nyoror nur jadi wali zaman akhir nyoror, nggak kok nyoror bah. Nah, jadi duit. Gue lagi terkenal ngalim wali nggak sing suara. Gue duit, gue gula. Jadi jago wali gue repot. Padahal aku soleh-soleh gue dewi tak para pangeran, tapi sedini duit. Ini hati-hati. Iku sirine melani ulama rata-rata uraan, cangkem melek perkara ini. Ada ulama apian teman-teman terus jadi duit, sing suara. Nah, malah tiru kenu nanti salam template baik gula. Yang ini misalnya tak bidangnya jadi duit. Jadi gue repot zaman akhir. Gue nak rasa soleh yo kriu, tapi nak wae soleh dicoba jadi duit. Gue medit ya tak kobal loh, bina, minum tak kobal loh. Mana Ahmad bin Hanbal nanti di penjara 18 bulan. Badon itu dia sukses jadi ulama besar. Pertama dikai hadiah itu haris baju sutra pengekeknya bojonya. Ada orang yang ngasih sekian dinar, kalau tak ini sekian ratus juta. Dia nangis. Nangisnya dia itu karena Gusti zaman jenengan penjara kula donga yo sabar. Sak niki barang kula mulya dadi duwe. Engko nang niki tok walete kula teng donya. Nangis. Ora kok malah sukses saiki nangis. Kewaras ini ulama waras, ulama napa? Dia tetap diterima karena cara mulai dulu enggak baik orang nolak rezeki. Nanti kalau suwun nak simpun mulai mulia, ya enggak apa-apa rezeki itu diterima, tapi dikelola secara baik. Minimal zakat. Ya itu 100%, 2% setengah udah ketopol. Itu selawe ini mau sulus. Zakat yang mesti bener itu sulus sepertiga. Tapi nak sampean di watak medit gawan warisan gitu. Dia monggo mawon gitu. Kok medit itu kadang gawan apa? Raiso turunane wong medit kok Salomo ya angel. Jadi kalau suwun lewat ngaji niki latih ikhlas nglafal napa la ilaha illallah. Ngantos ilmu, ngantos faklam, bukan sekedar lafaz, tapi ngantos ilmu. Ilmu jelas terus. Lah, sing lain sing pun bener niku sing dimaksud para wali, lau sofat di tahlilatun wahidatun ma'ubali ba'da dalika abada. Umpama aku tahu nglafal la ilaha illallah sing bener tenan, ilmu tenan, aku ora kuwatir mbek apa. Kok gak mungkin Jengben tengah orang mahsyar, ono malaikat, ono neraka, ono makhluk apa saja, sing wani kalian lafaz la ilaha illallah. Mulane dari Hasan Sadzali, ketika maca ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Wong-wong sing bener, takwa pangeran lan dadi wong sing bener, shadiqin wong sing apa bener. Dari Hasan Sadzali, kunu min ahli la ilaha illallah. Nek ben dadi wong bener lafazno la ilaha illallah. Gak ngarah malaikat wani nyalahno, malaikat sarap tapi nyalahno lafaz napa? La ilaha. Lho nggih to, sampean ndonga kepengin sugih, kadang sugih gak maslahat bagi jenengan.
Dungo jo melarat, kadang melarat ya ramah sahat bagi jenengan. Misalnya jenengan di duit 1 miliar, terus kalau pergi masjid mesti apik. Orang mesti masalah. Iso ya piye cara pengen nggo nyumbang yatim piatu wong masjid akeh. Paham ya? Tapi nek kowe nglafat la ilaha illallah malaikat ora bakal nyalahno. Mane kalau dikonco kurang ajar yen zaman tes teng madrasah. Dene takoki faraid yo ora iso, dites falak yo ora iso. Tiap soal ditulis la ilaha illallah, sing nyalahno murtad. Bingung guru. Dari sing nyalano apa? Murtad. Ya wong kok nyalano apa? Ya ilah. Bahaya. Gurune bingung gitu. Jadi maknane wa kunu ma'asodikin kunu min ahli la ilaha. Nanti sama nak wiridan kuatir salah, ojo wiridan dungo ora masalah. Murid wiridan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah disebut kalimat yang mesti bener. Lagi disebut ning Quran wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Cara baqiyat kalimat sing abadi. As-sholihat sing layak terus. Sholihat yang pantas terus, obatnya pantas terus ya, yang dunia ya la ilaha illallah, jika teng akhirat ya la ilaha, lah nak suka, Gusti kalau pengen suka terus berjuang, lagi mati saya terus berjuang kan, kalau pengen melarat sing sabar, akhirat ya orang melarat, orang tak, karena Gusti kalau pengen ahli la ilaha illallah, dunia lakone ya Allah, akhirat ya lakone Allah, jadi kemaas so, pun al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya ghafur ya syahid. Ya mannan ya hannan ya badi'at samawati wal ardi ya hayy. Urzuqna ya Allah an nashhada annaka la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka. Allahumma shalli wa sallim ala man 'allamana hadhihi al-kalimat wa hadhihi asy-syahadat. Ij'alna ya Allah jida'atana fi yaumi liqa'ika fi hayatina wa mamatina ya Allah hatta nahya fi hadhihi dar wa anta an-narud wa hatta tawaffaytana ya Allah wa anta an-narud Allahumma ij'al ya Allah istima'ana hadha istima'an mubarakan ma'suman wa la taj'al ya Allah istima'ana hadha istima'an mufarraqan mushattat ilahi wa kama jabbarkan kisaruna wa mananta alaina bi ghairi khiyarina famunna alaina ya Allah kalimat al-haq wa kalimat at-tauhid wa kalimat asy-syahadah hatta ya Allah mu'amilaka mu'amalata muwahhidin wa mu'amalata muqinin ya annahu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan ya bati as-samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram nashhadu annaka la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluh Allahumma ya Allah fa bi jahi ulama'ikal kiram bunna fuyudatika wa nafahatika fi qulubi hatta ya ilaha ya Allah nafuda farihin musurin muna'amin qanimin salimin mu'afin min kulli bala'id dunya ya Allah wa azabil akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin